Khale ka rak sim peh ding. Tetti khan thei ding tiangin ka pasal, ka nupi, ka unaupa Pathian ka donnak thu hi ka rel thei a ṭul seh. Feh awknak ngaingai ka nei a ṭul ding a maw? Zaikhatnak ah kan sawm aw. Cule zan hnih sung amah Pathian ṭihzah ding khawpin amah hi kan theih fiang a ṭul. Ziang ruangah Pathian ṭihzahnak hi voi tampi kan tlaksam ṭheu ti le kan nun hin amah a feng lo ruangah a si. Curuangah Pathian fengnak ah amah ṭihzahnak a um i, Pathian fengnak ah amai thuthlun theinak khal a um ci a si. Biazar kan sawm aw rero. Tuizan a kharnak ah himi thu ah Baibal hmun thum kan siar ding. Kawhhran ah hruaitu ṭuan cingin Pathian feng lo a thei. Pathian bia rero cingin feng lo a thei. A keneh thlun rero cingin feng lo a thei ti kha pathum a kharnak ah kan siar ta ding. Cule himi thu ah kan caan kan khar ding. Hmaisabik kha kan siar phot ta ke. 22nak maw? 4:22. Matthai 16. 14 ihsin 16. Himi thu hmangin kan khar ding. Pathian theihnak ziangtluk a ṭul ti kha himi Baibal pawl ah fiang tein in sim a si. Hmaisabik Johan kan rak siar ding i, ka zaangfahnak tein in rak co tlang ke kan zaten. John 3:1 ihsin kan rak siar ding. Tuizan kha malte caan kan la am deuh ding maw? Zan dang kha thupi pahnih ka van pek dingah le a sau ka phang, naukai tete thawn nan si tikah keimah lam kha cu zianghman hmaisawng ding um lo hau khaw maw? In rak cawng ding. Judah mi. Judah mi. Hotu pa pakhat. Hotu pa pakhat. A hmin ah. A hmin ah. Nicodemus an timi a rak um. Nicodemus an timi a rak um. Amah cu. Amah cu. Farasi mi a si. Farasi mi a si. Zan khat cu. Zan khat cu. Jesuh hnenah a va feh i. Jesuh hnenah a va feh i. Jesuh cu. Jesuh cu. Rabbi. Rabbi. Nang cu. Nang cu. Pathian ih run thlahmi. Pathian ih run thlahmi. Saya na si. Saya na si. Ti ka lo thei. Ti ka lo thei. Mangbangza na tuahmi pawl hi. Mangbangza na tuahmi pawl hi. Pathian tel lo cun. Pathian tel lo cun. Zohman in an tuah thei lo ding. Zohman in an tuah thei lo ding. Tiah a ti. Tiah a ti. Jesuh in. Jesuh in. Thungai in ka lo sim. Thungai in ka lo sim. Zokhal. Zokhal. Tidai le. Tidai le. Thlarau in. Thlarau in. Hrinsal a si lo ahcun. Hrinsal a si lo ahcun. Pathian uknak sungah. Pathian uknak sungah. A lut thei lo ding. A lut thei lo ding. Kha. A hnuai ta kan siar ngah maw, zaangfah tein a tlun pathumnak kan rak siar ding in a cawk rih pei. Jesuh in. Jesuh in. Thungai in ka lo sim. Thungai in ka lo sim. Zokhal. Zokhal. Hrinsal a si lo ahcun. Hrinsal a si lo ahcun. Pathian uknak. Pathian uknak. A hmu thei lo ding. A hmu thei lo ding. Tiah a ti. Tiah a ti. Nicodemus in. Nicodemus in. Ziangtin so. Ziangtin so. Patling cia cu. Patling cia cu. Hrinsal a si thei ding. Hrinsal a si thei ding. A fiang maw? Nicodemus in rundamnak thu a fiang maw? Fiang lo. Fiang nan ti si. Fiang mi, fiang ke. Ke ngai thusungnak ka lo ka mawh si kha. Ke ngai sung feng lo si. Ralring tein siar awla amah kha hotu si, pakhatnak ah maw? Hotu a si tlunah Farasi khalam zawngin Pathian daan thei zettu si. Curuangah kawhhran ah biaknak lam hluan le Pathian thu thei zet sing i piangthar lo hi um a thei tinak si. Pathian thei theng lo hi um a thei tinak si. Curuangah si himi thu ka zan ni thum lai ka au rero lai. A thei zawng cun a thei. Pathian i thlahmi a si lo le Pathian thawn na tuah ti cu ka lo thei. Asinain Jesuh in hrinsan na si lo ahcun vancung uknak na lut thei lo ding a ti. Ziang a ti? Ka nu i pum sung pitling cian ziangtin so ka suah thei sal ding a ti. A fiang lo. Tawisan ah kawhhran ah a ṭuan thei, a peuh thei cu kan tam zet nain mai piantharnak thu rel thei lo kan tam tuk. Mai rundamnak comi simfiang thei lo kan tam tuk. Si lo maw? Um a thei si ka kha. Ka thinheng a nan nei lo ding maw kha? Thungai thlak vun sawm aw le khi mithmai pan a thei lo cu. Thungai thlak khi cu mithmai malte met deuh a ṭul i maw? Kha, khami kha pakhatnak ah si. Biaknak lamah a si lo le kawhhran ah hotu ṭuan thei, Pathian thu cu thei zet zing khal in rundamnak thei fiang lo, amah Pathian thei fiang lo hi um a thei tinak si. Pakhatnak maw? John kan siar hrih ding zaangfahnak tein. Himi kha cu ṭong dang kan siar hrih lo mai ke. Thu dang kan duh le kan siar hrih ding maw? 22nak. Zaangfahnak tein rak zawng ding. Nannih Samaria mi cun Nannih Samaria mi cun nan biakmi nan thei ngaingai lo. Nan biakmi nan thei ngaingai lo. Nan bia lo a ti maw? Ti lo. Ti lo. An bia ti a fiang si lo maw? Asinain a biatu in an biakmi kha an fiang lo. Midang ṭong sala ka zum lo ding, amah Jesuh ṭongmi si. Jesuh cu zo so, mi nun sunglam khal hmu thluhtu pa si. Si lo maw? Curuangah nan bia ve ko, nan thangṭhat ve ko nain nan biakmi zo a si ti hi nan nun hi a fiang taktak lo te. Curuangah thaw cun i hlasak rero cing, au rero cing khal hin nun i Pathian bawm lo hi um a thei seh. Si lo maw? Nun i Pathian feng ngaingai lo um a thei seh. Cunah ho khaw thawknak tla ka rel, tuizan ah a phu ka rel sal ding i ngaithiam. Tunah Zoi kawhhran ti um lo, Baptist, Presbyterian, Gospel Revival ti um lo, hmun tinkim ah leilung tlun ah Zoi kawhhran ti um lo, praise and worship hi tu i maw? Thli bangin a hrang rero, ka duh zet ko. Kan mino tampi Pathian lamah, thangṭhatnak lamah pum an pe rero, ṭha ka ti zet. Asinain Pathian thangṭhat rero i nunah Jesuh rak nei lomi, biakmi, thangṭhatmi thei fiang lomi um a rak theih cu ralrin a va ṭul ve, ralrin a va ṭul ve ka ti. Khakha a pahnihnak ah bia rero, biakinn thleng rero, Pathian thangṭhat rero cing hin nun i Pathian feng lo hi a rak um thei ti a fiang. Maw? Jesuh amah rori a ṭongmi si, midang ṭong kan sim lo. Khale, kan rak kau ve hrih ding. Matthai 16. Jesuh in a vun suh taktak si, an buai cupco. Maw? An buai cupco. Cupco te nan thei maw? Nan thei maw? Cupco te. Laimi hi adverb kan nei ṭha ngaingai. Cupco ti kha cun maw? Ka lo sut bet lo ding. Zaangfahnak tein in rak sawm ke aw. 14nak in, anih in, Anih in, a thusuhnak kan siar sa ke aw, in ngaithiam uh. 13 khan Jesuh cu Jesuh cu Caesarea Philippi peng ah Caesarea Philippi peng ah a feh i, a feh i, cutawkah cutawkah a dungthluntu pawl kha a dungthluntu pawl kha mi in, mi in, Milai Fapa hi Milai Fapa hi zo a si, zo a si, in ti so, in ti so, tiah a sut. Tiah a sut. Annih in, Annih in, mi ṭhenkhat in, mi ṭhenkhat in, baptisma petu, baptisma petu, John a si, John a si, an lo ti. An lo ti. Mi ṭhenkhat in, mi ṭhenkhat in, Elijah a si, an lo ti. Elijah a si, an lo ti. A ṭhenkhat cun, a ṭhenkhat cun, Jeremiah, Jeremiah a si lo le, a si lo le, profet pakhatkhat, profet pakhatkhat a si ding an lo ti, a si ding an lo ti, tiah an let. Tiah an let. Jesuh in, Jesuh in, nannih in teh, nannih in teh, kei hi, kei hi, zo a si tiin so, zo a si tiin so, tiah a sut. Tiah a sut. Simon Peter in, Simon Peter in, nang cu, nang cu, a nungmi Pathian Fapa, a nungmi Pathian Fapa, Messiah na si, Messiah na si, tiah a ti. Tiah a ti. Cutikah, cutikah, Jesuh in, Jesuh in, Johan fapa Simon, Johan fapa Simon, mi vannei na si. Mi vannei na si. Ziangahtile, ziangahtile, hi thu cu, hi thu cu, vancung, vancung, i ngaithiam uh. A hnuai ta cun ka van siar palh hnga. Ziangahtile, ziangahtile, hi thu cu, hi thu cu, minung hnen ihsin, minung hnen ihsin, na ngahmi a si lo. Na ngahmi a si lo. Vancung i a um, vancung i a um, ka Pa in, ka Pa in, na hnen i, na hnen i, a phuanmi a si. A phuanmi a si. Rundamnak co pianthar timi hi mahte nemhnget awk si lo. Pathian i phuan suahnak si. Kan theih a ṭha. Mahte ka si lo sawn ti vek i ben awk a theih lo. Kan fiang te. Pathian i phuan suahnak nun i fiang riahriahnak a si. Kha ka rel duhmi Jesuh in thu a sut, amah a thluntu pawl kha zo si tiin in ko a ti. A phir pekmi bang aw maw? A bang aw maw? Pakhatnak ah zo an ti. John tampi um i zo John si. Baptisma petu John a si an lo ti kha. Pahnihnak ah Elijah maw Elisa? Sa maw ca? A kha kan rawi ṭheu cu sa maw ca, sa kha ei ṭha si mai maw? Nan thleidan thiamnak dingah sa maw ca? Elijah. Mi hrekkhat in Elijah a si an lo ti. Pathumnak. Jeremiah. Cule a dang profet tla na si ding an lo ti. An fiang maw? Fiang lo. A thlun zawng cun an thlun luih lo ho kho. Jesuh kiangah an rak um ve ho kho. Asinain Jesuh in tawk seh thu ka sut thlang ding, zo ka si a ti cun an buai cumco. Pawnlang men i Pathian kan thangṭhat tlang le kan khawm tlang hi cun kan nun ngai a lang lo cu. Na piantharnak thu rel aw in ti kha cun kan buai cumco thlang. Si lo maw? Buai olte ho kho. Buai olte si. Thlun ve, khawm ve, tuah ve rero cing hin. Cutikah Simon Peter in ziang ti, Bawipa, nang cu Pathian run thlahmi a Fapa Messiah rori na si a ti. Ka duh tuk, amah Jesuh rori in ziang ti, mi vannei na si a ti. Amah theifiang tuk kha mi vannei ti cu. Ziangah amah theihfiangnak ah thluasuah um ti si. Maw? Mi vannei na si. Cule ka duh tukmi tuizan i ka rel tum sawmmi cu ziang a ti kha. Hi na theihmi hi vanlam ka Pa i phuan suahnak si. Ka duh tuk hami kha. Na piangthar maw? Ka piangthar. Ziang ruangah cutin Pathian in, cutin Pathian in, Bible in tiin Pathian phuansuahnak, mai piantharnak rel fiang thei ding rori kha tuizan ka lo sawm duhmi a si. Ka piangthar si lo sawm ti mahte nemhnget awk thei lo. Pu Nung Kam nan thei maw? Siapa cu thei tuk ding i maw? Na kan pa kan u si. Hinah revival i pastor a yak kha lo le thil a ṭha zawng si pang ka min ka van sal ve ding. A si zawng i sal ka duh lem lo. Sia Ṭha Hlei Thang khan a cabu min ciang ka van cing nawn lo, rundamnak hlo thei lo lam cu lo le, thurin kilhim lam si. Cabu a suah i a duh tuk Pu Nung Kam khan. Cucu reprint a tuah tum, a cabu can zo ruang maw, suah sal a tum kha. Sia Ṭha Hlei va run lo khan amah tein Pu Nung Kam khan amai sumpai in amai thu khan a va print sal. Cule a hmin kha Ṭha Hlei Thang ti kha a hmai ah Doctor a rak ve. Pu Nung Kam khan maw, Doctor Ṭha Hlei Thang a ti. A ca a rung suak i Sia Ṭha Hlei cun a vun zoh. Doctor hmuh amah tein. A thin na tuk, punu hnenah a, "Siapa, Pathian ruang i duhdawt le i tuahsakmi pawl cu ka lungawi zet na, ziangah ka si lonak tiang ka hming hitin i rak ngansak?" A riahsia. Punu kam le cu leitlun nun hi nih cu dam tuk si maw? Doctor cu ziangah suan a nei? Minung in minung an lo pe, ka lo pe, za ve o. A pi cang ve lo. Nazi pakhat hlan an pe lo, za ve. Za ve o. Zo mai o. Minung in minung an pek mi si, kei kha ka lo pe si mai ti. La ta ru ve o. Mi doctor ngah ding ah Korea ah India kum 4 thawng an kai si lo maw? Ani cu la mai o. Zo mai o. Pek tawk me. Pa ngaingai. Leilung tlun thil kha cu kha ve a. Si lo maw? Asinain piantharnak dingah cun ka si lo sawm ti men kha theih lo. Pathian sinak in rundamnak theifiang i tetti khan thei ding tiah ka nunnak i ka feng awk ṭul cucu zoi ruangah Pathian phuansuaknak ruangah a si. Himi rori hi himi ah na tang ve pang ke. Kha Pathian lamah hotu ṭuanvan thei, Pathian thu thei zet zing in nun i rundamnak co lo ma thei. Pakhat. Pathian bia rero cing hin nun i Pathian feng lo thei. Pahnih, Pathian thu le hla kiangkap kawhhran ah rak tlangleng ve rero, pastor kiang um ve rero, biakinn ah tlangleng rero nain rundamnak na co maw vun ti buai cukco mi kan tam tuk. Kan tam tuk. Curuangah Pathian theihnak, nun rori theihfeknak kan ṭul si. Kan ṭul rori si. Kha cumi tiang tuizan hrangah kan zoh ding. Kan kan thlang ding. Kan fiang thei maw? Fiang thei maw? Rik deuh ṭong ho la. Ya hai mai song. Kan kan ve ding maw? Amai sung i lungawi a kawrel duhnak kan fiang te. A thluasuah ruang lungawinak cu a cawi sal ding, a hlo sal ding. Amah Pathian rori lungawinak kan neihmi kha ka rel duhnak si. Maw? Cumi te kha zumtu in Pathian kan zumnak ruang i ka i sim cuak lomi lungawinak kan comi Bible in simi si. Cule kha tuizan ka rel duhmi cia kha cu Pathian in pekmi lungawinak hin hnaṭuan phun thum a nei. Kha ngai thawng. Cucu leitlun i lungawinak thawi a danglamnak si. Ngai thawng maw? Pathian in pekmi lungawinak hi ziangah a danglam ti kha Bible ah phun thum in i in simmi kan zoh tlang ding. Lungawinak dang hnakin a nasa sawn. Maw? A danglam sawn, a maksak sawn ti kha kan zoh ding. Cucu kan nun rori kan zoh ngah dingah hin ka lo sawm duh seh. Hmaisabik kan siar ding. Sa 4, sorry. 7:8. Hmaisabik kan siar dingmi. Pathian kan zumnak ruang kan comi thluasuah hi tawkah cui lungawinak cu hitin in sim. Zaangfahnak tein i rak zoh kio, kan siar ding. Nangmah i, nangmah i, kha le kan zaten maw? Nangmah i, nangmah i, i pekmi, i pekmi, lungawinak cu, lungawinak cu, rawl le, rawl le, sabit tampi neitu pawl i, sabit tampi neitu pawl i, lungawinak hnakin, lungawinak hnakin, a nasa sawn. A nasa sawn. Kha malte ka simfiang ta duh. Zo i pekmi ti a rel. Nangmah khalam zong i Pathian i pekmi a ti. Bawipa nangmah i pekmi lungawinak cu Bible san lai i milian an rak tah dan kha cu rawl le sabit an neihnak a si. Tui lai milian cu mawṭaw le inn ṭha lo ṭha kan tah si lo maw? Curuangah tui san ṭong i kan siar si le Bawipa i pekmi lungawinak cu inn ṭha lo ṭha mawṭaw ṭha neitu pawl i lungawinak hnakin a ti. Lungawinak an nei lo si lo, an nei ve. Si lo maw? An nei ve. Asinain cumi hnakin a nasa sawn a ti. A hnuai ah ziangvek lungawinak sawn cumi cu a vun ngan peh ding ka duh tuk himi hi. Kha zaangfah tein in a cawk hram uh. Ka ih ve tein, thangam tein ka itthat. Maw Bawipa, nangmah lawng i himtertu na si. Ka duhnak tein a cawk hrih ding zaangfah tein. Ka ih ve tein, thangam tein ka itthat. Kha Pathian i pekmi lungawinak a run rel i, cui lungawinak i a hnaṭuan cu ziang si. Zianghman thinhar lo tein Bawipa thumawi i amah lungawi i thangam te i thah theinak si ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Pathian tel lo cun milai nunnak ah thlangamnak a um lo, ihmuh thawhnak a um lo. Pathian i pekmi thluasuah si. Kan Laimi mi hrekkhat mi hngawk nei pawl khi si lo maw? Hngawk nan thei maw? Nanmah te nan hngawk pang maw? Hngawk lo ti. A tlangpi thun mi thau deuh le mi thau lampang hi an hngawk deuh an ti cu. Kan dungah Penang kan tlawng i ka sim duhmi kha Bible ka rel fiang duh ruangah a si. Kan hotu pahnih hmin ka sal lo ding, cu lo le nan sim sal pang ding. Ka van hruai, Penang LCF kum 10 kimnak ka thei. Lungawi thusimnak ka vung nei. Saya khaan ah kan pathum in kan riak. Ka vorhlam ittu hi a thau rori, cutiang lawng ka vun rel ding. Ka kehlam tu hi hiti zoh cun thau vek a bang lo nain a thawthaw pin lawlaw, cutiang lawng ka vun rel ding. Cule hngawk hi maw phunphun a um ve cu. Punghman hngawk diahdo le tihnung zawng. Tihnung zawng cu thi vekin pawthluk an ti. A reh bukbi a thaw cat si lo, so si lo. Kha vek tiang hawl lawk ṭul. A poinak cu maw, mi pakhat lawng cu ka ngaidam thei, an hngawk i an zia, an hngawk, annih kha ka kehvorh an si ruang pakhat a ṭheh len a ṭheh zong a run si ṭat sal cu lam khan. Zinglam nazi 4 tiang hi coffee ka phiau i ka to ring ring, ai kha ka that thei la. Ka vorhlam tu a thau tu tla cu a hngawk ka ṭih tuk, a cak tuk khi a si ka nei. Eheu hi Penang lam ah tla si lo lo, kan cang si lo sawm ka ti. Ani kha ka punghman ah i that si so. Aw, ha. Ka ṭih zia cu. A vung reh maw? Van hngawk, van i that ve king ka ti, kehlam tu an run that ta. Kehlam tu cu Kubota vek si, Kubota nan thei maw? A phawt i phawt pawl, brrr, a ti maw? Khi vek hngawk maw khaw? Tawkfang nawn a reh hnu le a run seh bia cu hu, a ti maw? A thiam ngai. Hi lam tu kha cu i hnai nok lem la, ngai nuam ta ka ti. Pakhat thu ṭha si ka van lo hlawm ding. Tuchun ni tiang, tu tiang kan pehtlaih aw. Amah le ti ni bai te khat ka kan pe aw. Hitawk ah voi hnih camping kan tuah tlang i Sia Laleng Lian kha an thei ding. An nu, Siama tla kha cu, Ngamngam tla kha cu, nan nai te hai ding ka zum te ka thei sual lo le. Nan siapa nan thei ko ding, nan nai te ko ding. Siama Ngamngam kha maw? Ṭum nih an ra i ṭum khat tu kha an nu rak hruai. Ina maw? Camping an ra tuah i. Sia Eng khi Pathian thluasuah a co i a taksa khal a ṭha. Cule amah khal Pathian zaangfahnak ruang tuihsun ni tiang a dam sa. Cule zan khi a hngawk ve zet cu Sia Eng khi. Camp khatin speaker veve kan si inn tlun ah kan camp director le khatin sianu le kha thlacam ah an keng in ka thei. Khatin siapa thawn kei a sir lam zong ka it, a ni lam zong khan i it. Cucu Voikhat hman ni Kawlram ah rak it tlang dah lo ti zan hnu a rung hngawk thawk cu. A pin ve si. Tui cawng ka kan khem hmun ki inn sang si i a porh pawl in rel sa in an hin zet thei ve si. Hngawk dum dam. Cucu kan hih suak thaizing ah breakfast kan ei, sianu, siapa ngam ngam kha. Sianu kan ei lo tuk cun ni the. Siapa hi zan bari tluk a hngawk si kho. Nangte na ih thah lo dan maw? Ka ti. Siapa ka lo sim ding. Kan nei awk pek ah cun a har tuk ka mumal dah lem lo. Keimah le ei pi ka khan si lo, har ka ti ve tuk a ti. Kan nei awk kum hrek a rung rei, kum 1, kum 3, kum 4, kum 5 ti cun khami a hngawk ta lo cun kei that thei nawn lo ti. Khami kha i thlim tuah cang a ti. Thlim nan thei maw? Thlim naute kan oi bek khan maw? Khami a run si ta cun ka zuan duah do te ma cun maw? Ka sing duah do te. Kha Pathian thluasuah dir seh. Tawisan ah ka sim duhmi capo vek a vung bang nain, leitlun dan ah thinhar ding tam zet lak i zan thawh thei kan i thah theinak hi Pathian ruangah so kha. Si lo maw? Pathian ruangah si. Milian min ka van sal lo ding. Mai inn i riak ngam lo. Mai luang lu hlum ngam lo. Mai i khun mawi zet hman it ngam lo mi milian tampi an um so kho. Min ka van sal le remcang lo. Keimah kan u le to an kuai rori sumdawnnak i an kaih hlan ah inn ah riak in ka hmu keukeu mi si. A lenglam a phawi zonak ah cun motor nei milian sungkua duhtawk i sumpai lei an si. Asinain an innsang a muril nun hi dawt ding a um lo. Thinharnak, ṭihnak, phannak in an khat seh. Cu aiin zan ah hahdam ten it diah do i, zing ah Bawipa a ko i, Pathian thawi len tlak i leitlun i nuam bikmi si. Pathian sunglawi seh. Amen. Cucu leitlun ah mi vanṭha bik sawn kan si. Pathian pekmi lungawinak hi a sunglawi tuk lawmmam. Cucu kan teh ngah ding rori ka lo sawm duh. Himi tep ngahtu, co ngahtu kan si ding rori kha ka lo sawm duh si. Pathian ih pekmi lungawinak cu Sam cangan tui relmi cu thangam tei i thah theinak a si. Mi in zan i thah an duh ruangah diazepam an ti, asilole Bamiton an ti, si ṭha ṭha an ei an in, asinain an thinharnak sawngtu an neih lo tikah i thah theih cuang lo. Pathian ruangih a rami lungawinak cu si le vai a ṭul lo. Amai thluasuah i thah theinak um cin seh. Maw? Cumi te hi lungawinak ciocio ah a danglam tuk. A danglam tuk. Pahnihnak ka lo. Pahnihnak ka rak siar ding. Nehemiah. 8:10. Zaangfah tein himi kan siar hlanah kan ṭongkim rori mi tu ih Sam kha kan siar ta ding. Ziangahtile ka duh tuk lawmmam. Aaron Bawipa na hnenah um ve tio, Sam kha. Aw, kan siar thotho ding maw? Zaangfah tein aw, mi Sam tu kha maw? Aw, kan rak ngai tlang pei. သူတို့၌ ဆန်စပါး စပျစ်ရည် ပေါများ၍ သူတို့၌ ဝမ်းမြောက်ခြင်း ရှိသည်ထက် အကျွန်ုပ်ကို သာ၍ ဝမ်းမြောက်စေတော်မူ၏။ ငြိမ်ဝပ်စွာ အိပ်၍ ပျော်ပါမည်။ အကြောင်းမူကား အကျွန်ုပ်သည် လုံခြုံစွာ နေရသော အခွင့်ကို ကိုယ်တော် အရှင် ထာဝရ ဘုရားသာလျှင် အခွင့်ပေးတော်မူ၏။ Kha, amah Pathian lawng in i pe, i tuahsak a ti. Maw, cuvek ih himnak, thlangamnak, i thah theinak kha amah Pathian in i pek a ti. Kawl Baibal khal ah fiang in sim. Zaangfah tein Bawipa. Nai penhnak anghnak he rong le cabit tampui neitute ei anghnak tah in rauh sawn i, it sawng pah muang rauh in mitmu ing. Maw Bawipa, nangmah lek dian i i him ruaitu i si. Ka lungawi. Khakha hmaisabik kan zohmi si. Pathian kan zum, kan bia, kan ti nan hi lungawinak kan tep lo si le Pathian kan zum man hi sullam nei lo ve seh. Maw? Curuangah Pathian kan zumnak ah lungawinak a um so khaw. Cumi cu kan zate kan teh ngah ding rori kha thil dang thawi thleng siang ding a si nawn lo. Thil dang thawn khaikhen thei si lo ti kha kan hmu. Nehemiah 8:10. Zaangfah tein na sawm lengmang kan siar tlang ding. A pahranak a thawknak in kan siar ding kan zaten maw? Nan inn ah, nan inn ah, tlung uhla, tlung uhla, rawl thawthaw ei uhla, rawl thawthaw ei uhla, sabit thawthaw ei uhla, sabit thawthaw ei uhla, i nu, i nu, nan rawl le, nan rawl le, nan sabit cu, nan sabit cu, a nei ve lomi thawn hlawm aw uh. A nei ve lomi thawn hlawm aw uh. Tuihsun cu, tuihsun cu, Bawipa ih hrangah, Bawipa ih hrangah, ni thianghlim a si. Ni thianghlim a si. Riahsia in um hlah uh. Riahsia in um hlah uh. Bawipa ih, Bawipa ih, lungawinak a lo pekmi cu, lungawinak a lo pekmi cu, nan cahnak a si. Nan cahnak a si. Hi na cawng hriu a khannak te kha Bawipa ih, Bawipa ih, lungawinak a lo pekmi cu, lungawinak a lo pekmi cu, nan cahnak a si. Nan cahnak a si. Kha, leitlun ah thanaunak, ṭonṭaihnak, beidonnak tampi lakah sunglam ih in caktertu, thazaang in petu cu Pathian ih kan comi lungawinak si, min sunglawi seh. Amen. In caktertu, a lo caktertu si. Thinharnak in in nen, sumpai thu ah, mailam thu ah si lo maw? Asinain cubang ruangah beidong lo ding ih kekar thei dingah maw, tlu lo dingah, sawn lo dingah kan nuncahnak in petu cu Pathian ih kan neihmi lungawinak a si. Amen. Bawipa ih a lo pekmi lungawinak cu nan cahnak a si. A va direm thlak ve. Tha le zaang a si lo, sum le pai ṭhum awk si lo, Pathian ih pekmi lungawinak ruangah a si. Zaangfah tein Kawl Baibal nangmah ta cu um nawn lo rih tio. သွားကြလော့။ မြိုင်သောအစာကို စားကြလော့။ ချိုသောအရည်ကို သောက်ကြလော့။ ဆင်းရဲသောသူတို့အား ဝေမျှကြလော့။ ဤနေ့ရက်သည် ငါတို့ဘုရားသခင်အဖို့ သန့်ရှင်း၏။ ဝမ်းမနည်းကြနှင့်။ ထာဝရဘုရား ပေးတော်မူသော အခွင့်နှင့် အားယူ၍ ဝမ်းမြောက်ကြလော့ဟု လူအပေါင်းတို့အား ဆိုကြ၏။ Oh, khanah cun Pathian ih a lo pekmi thazaang ruangah lungawi in um aw te. Ha, tuihsun tuizan caan ah ta ka duhmi cu Pathian ih in pekmi lungawinak ih in ticaktu a si. Thazaang in petu a si. Rawngbawlnak ah voi tampi thanau dingin soisel, dodal, hmuhsuam kan parah thleng lo si lo. A thleng ve. Asinain ziangah dung kan sip duh lo. Khabang pawl ai a cak sawnmi cu Pathian ih pekmi lungawinak a si. Curuangah si hmai kan pen rero. Rawngbawltu in hrial thei lomi thil pahnih kan nei. Mi in cawisan ruangah hngal lo dingah le mi in dodal ruangah tlu lo dingah kan ralrin a ṭul. Cumi pahnih hi kan keh kan vorh an um a si. Voi tampi sunlawinak parthi in orh caan a um ṭheu. Cumi ah hngal ding a si lo, Pathian ruangah. Voi tampi soiselnak hnawmpung vek in ret caan a um ṭheu. Thanau ding a si lo, Bawipa ruang thotho a si. Cumi a pahtlang theitu hi Bawipa lo ram sung hnaṭuantu kan si. Pastor tla hi na mei a nan neih lo ding. Minung mitthli a luan lo hmanah thinlung mitthli voi tampi ṭah caan kan nei ve a si. Asinain minung kan sim lo, Pathian kan sim ṭheu. Pathian kan sim ṭheu. Zan netabik zan ah member pakhat dinhmun kawhhran par na ṭuan ko timi sawmawknak kan nei ding. Kanmah kan fellowship ah kei sim a mawi lo, ka tuu khalmi an si maw? Asinain fellowship tin tian ahcun theihter ka duh a si. Ka duh rori a si cumi kha. Ziangah Mai fellowship sim len, mai phia an nei maw? Duhham ah an nei. Tu kanmah fellowship ka tinak si lo. Kawhhran tin rengreng khi. Pastor peknak thu kan sim tam deuh le peknak lawnglawng an ti si lo maw? Innsang thu an sim len, a dang sim ding a thei lo maw si an ti. Hmailam a ra dingmi thil sim a si le, cuvek lawnglawng a ti. Ziang so kan sim nawn ding? Duhdan bang lo cu member khi maw? Mi hrekkhat Bible tlawng rak ṭheh an um, expository preaching an ti i Bible kher maw? Hi ṭong hin ziangha a sim duh dingmi Bible kher tla khi thudang in run ram hlah uh. Timlam thei lo si lo, kan timlam thei nain kan mipi zate ei theihmi si lo. Tluangtlam te kan mipi ei tawk te kan timlam thla kan cam a ṭul cu. Khai expository preaching timi a kher ṭonghram zoh, Greek zoh ṭulmi, Hebrew zoh ṭulmi le dunglam zoh ṭulmi ti vek cu Bible tlawng vek ah kan ṭul ṭheu. Maw? Curuangah member sung Bible tlawng ṭheh deuh um le kan siapa cu a thusim a puan tuk rak ti na. Hitawk i puan deuh vun sim le, a thuh deuh vun sim le, cuvek ṭhawk ṭheu an ti la, lai, ziang si kha le. Pastor lam kha in theithiam kan ṭul ngaingai ti kha i lo sim ka duh. Ka rualpa, hitawk i rak um dah si, ENM ah a rak ṭuan dah i. Cuvek thu kha kan rel tam tuk ruangah a ning deuh i sermon an pek zan, ENM zan ah. Tawizan thu ka sim dingmi cu ralring aw ti si ding. Cucu sun ah kan meeting hlan ah rawl kan ei, ziang so cu na sim duh ka ti. An puan tam tak i ralrin ṭul pawlpawk kha kan rel thluh mai ding. A ti cu ralring aw ti kha si. A pei rak bia. Cucu, a na len hi suak paih tuk si na member hran cu nan thei ding. Tu Jehovah pastor tu i tlung tu man ti nan thei tuk cu. Keimah cu Pathian thu vanram kai ding maw? Amah kha ni suak paih tuk, ni suak paih tuk. Vanram kai ralrin ding, nun ralrin ding lam a sim ding ah kan nei i, nupi nei ding ah ralring aw. A ti cu, pala tlangval pawl kha maw? Malaysia kan zuan lo ro ṭha nawn lo. Nan nei awk zat tu le te. Application a tuahmi kha a dang ngaingai. Ka vek tiang ka um thei. Ka le, kan rak zoh ding. Bible pakhat kan siar hrih ding himi zawn te ah, Pathian in pekmi lungawinak hi kan thazaang, kan ṭhumawknak a tlak ti kha Sam 119:92. Himi Nehemiah thawn ka um i maw? Sam 119:92. Himi zawn ah cun kawl kan ṭul tuk ding ziangahtile, khanah a muril tampi phung a nei. Zaangfahten keimah i siarmi kha in a cawk hmaisa kio. Sam 119:92. Kan siar ding. Na dan pawl hi ka lungawinak i hrampi si hlah sehla, ka zonzaihnak ah ka thi zo ding. Ralring ten kan siar sal ding, na cawk ralring ten siar aw kha sullam a nei zetmi si. Na dan pawl hi ka lungawinak hrampi si hlah sehla, ka zonzaihnak ah ka thi zo ding. Na fiang te. Na ta ka run siar hmaisa, Kawl ka neta bik sim fiang ka. Na dante he i ang hnak, sorry. Na dante he i ang hnak i hlah sehla, rimsu in i thi duh zo i. Oi. အကျွန်ုပ်သည် ကိုယ်တော်၏ တရား၌ မွေ့လျော်ခြင်းမရှိလျှင်၊ အထက်က ဒုက္ခဆင်းရဲခံစဉ် ပျက်စီးပါမည်။ Zaangfahten, a voi khat run siar sal aw. အကျွန်ုပ်သည် ကိုယ်တော်၏ တရား၌ မွေ့လျော်ခြင်းမရှိလျှင်၊ အထက်က ဒုက္ခဆင်းရဲခံစဉ် ပျက်စီးပါ၏။ A thek ah ziang a ti? Ai, Kawl, ka ngaithiam ruri lo. In ngaithiam aw maw kha? A dik maw? Dik, dik, dik. Dik, dik mai aw kha, yang kha lo le. Kawl hi ka nel, ka tham lo dah rei tuk i maw? A sim cu kan sim rero nan. A ngan nanmah hmanh nan hnimen ka ci ka khoi a zate tui zan nan ngah thluh thei kem. Ta ta leng che tau a be khong nan cia tin so ya tin so nan ti ding sa lo maw? Tau a bu na si ya tin si ta. A siar cu nan ngan ko, nan ngan ngam maw? Ngam maw? Ngam te. Mai ah kan ngan ning hau kho. Nan ngam maw? Thaizan nan kan ngan ding kha. A on lo. ABC hi cu kanmah, kan Chin, kan Falam, kan alphabet si ruangah kan ngan thei co. Si lo maw? Tawam bu tha sin duh, throng a vung thlen ke cun kan her cup co mai tio. Sa tham lo na rei tuk nge. Kha, kan zoh ding. Bawipa na dan sungah muithlo a ti. Lungawinak ram nei lo bang ta sala. Hitawkah David ṭongmi sullam hi sullam a nei aw kha. Malten maw ka vun ma pe ding. A ṭhek ka a deh. Maw? Cumi cu a hlan ih harsatnak ka rak tuar lai caan a ti dah seh. A hlanah thi ding khop in mi dodalnak maw, harnak maw, a phunphun ka rak ton lai caan ah na dan hi ka lungawinak rak si lo sehla. Kawl Baibal ah cun thi a ti lo ziang a ti, phitsi a ti, ka siatral zo ding a ti. Cu tuisan caan sim ka duhmi cu zumtu a dik seh. Leitlun ah kan thinlung in khekkhawi theitu thil tampi lakah milai kan thinlung zam ko, kuai ko, in tuah siat thlu theitu cu kanmah thawi pehparmi nu le pa sungkua unau in thihsan caan ah seh. Ka ti ka lo khan te, Pathian hmai kan ṭong ni maw? Kei hi fapa nauta bik ka si. Nu le pa nih in duhdaw tuk. Mizan ka lo sim vek, ka nu le pa hi Pathian duh tukmi an si. Biakinn ah thlacam lo ih um thei lo ih Pathian duh tukmi an si. Ka pa hin in duhdaw tuk ih tlin lo cing hin Baibal tlawng ah Pathian thuzirnak ah sum le pai zong cun hleihluat in kan zavawk thei lo hmanah tha in pe tuk, thla in camsak. Pathian hna kan ṭuan khalah zingzan thla kan lo camsak, tha in pe rero tu a si. Curuangah Pathian hmai parawk ah kan neih lo ding. Tu hrawkte hi malte hi ka ute kan rin deuh ruangah kan cang thei lo. Ka ute khi lam an feh hlan sung kan innsungsang kan cang fo i nu le pa zohtu bik kan si kan innsang hi. Ka pa khan lungawi thluasuah in pe rero. Cuti lungawi cuti kan um lai fangah 2016 ei ngaithiam 17 December, sorry, ngaithiam aw, 16, 17 kha a nai ruangah maw? 17 January, December kiangkap kha sungkua kan nom lai fang si. Kan phone aw Christmas ah hi vialte rak lei uh kha lungawi te nak hmang uh kan ti. Kum a rung thar ih zum ban lo pi in January ni 4 zinglam nai 3 ah Kawlram caan ah in thihsan. Zan kan it lai phone a rung lut ih phone ka vun kai cu ka u Ṭawan Puai khan in run phone ih tu ce ka pa in cemsan ti. Ka ruat ban lo. Ziangruangah hlim zet nuam zet ih kan um lai fang a si. Thil dang ka tuah lo. Kan inn lengah ka nufa ka sim dan ah inn lengah ka tlan ih cabuai hmaiah Pathian hmai mitthli thawn thla ka cam, Bawipa, ka rak ruah dah lomi, a ton khal ka ton dah lomi, ka ṭih bikmi tui caan ah ka parah a thleng ta. Nangmah ih thazaang i pek lo ahcun ka pa tlang thei lo ding. I bawm aw, ka ti. Cule thla ka cam, Bawipa, na Thuthang ṭha simtu mi hnimtu ka si. Minung hmaiah ka mitthli i forter awla zahnak i pe aw, ka ti. Thla ka cam. Service kan run nei. Thinlung lam sim awk a ṭul lo. Nu le pa hi cu taksa rak thei tuk si. Taksa rak thei tuk. Ruh hi kiak thluh, sung ih thlik hi dok thluh vek rori si. Sunglam in rak thei tuk cu maw? Ka vung ding. Ka pa ih thla duh bikmi kan sak ding ka ti ah, ka pa ih thawn thu le thu in cahmi malte ka rel. Bawipa in sunglam cahnak in pe. Ka mitthli a for lo. Cu ai mak ka timi pakhat cu. Tunah ka farnu keimah ih thlun khi an thleng zo ih keimah ai upa a si. Cule ka painau mipa pakhat hi tunah Lunglei ah an sungkua an um. Ka theih sual lo le 60 le kum hnih thum hrawng ka thlang ve. Kum upa zet ve seh. Ka mang a bangmi cu ka suahpi keimah ai upa sawn le ka painau ka pate keimah ai pa ve rori kha kan phone awk tikah an ṭap thluahthlo. Ziang ruangah cui ka painau tla cu India tlawng kan kai ah Kawlram rung tlung loin an nak a vung tlung ṭheu cu anmah inn ah maw? Ka pa hi a ngai thei zet nain tlun le feh karlak caan vek kha a harsat tikah khan an tlawng a thei lo. Curuangah ṭap thluahthlo in ka pate cun i run bia, ka unu khal in in bia. Ka mang a bangmi cu ziang a si ti le Pathian in cahnak in pek tikah keimah ai a upa sawnmi ka u le taksa dan ah ka pa sawn rori kha ṭap hlah u, Bawipa in a lo umpi so khawh ti hnemtu dingah Bawipa in cahnak in pe a si. Mak hi ka ti tuk. Cucu caan a rung rei, thla khat thla hnih hnuah ka pate cu kan bia aw, anih cun fale an si ruah Cungte an ti maw? Ka hmin ka Lai hmin hmang khan in nun bia i ka mang na bang tuk. Fale ah nauta bik na si. Kum nauta bik na si tlunah nu le pa i zawn ruahmi le nangmah kha nu le pa duhtu na si. Keimah i ka lo ruah cun ka lo bia ding i ṭap thluahthlo in ziangtin ha ka lo hnem ding, thazaang ka lo pek ding ka lo ti lai caan ah keimah na pa riangri i hnem sawn a va mak lawmmam ve i ti. Thil dang ka rel lo. E, ka pa, kei cu Pathian theitu, Pathian hnaṭuantu ka si seh. Bawipa in cahnak in pe ko ko ka ti. Voi hnih ka mitthli a luang, cumi cu thil dang ruangah a si lo. A pakhatnak cu, keimah khua ka tlun thei lo ruangah ka pa i ruang par i, ka pa thawi pehpar aw i cafang ka nganmi thlahnak ṭongkam ka unu in biakinn i a siar phone i ka ngai tikah keimah ka um thei lo mi kha ka tuar, ka thei thiam te. Cumi ah ka mitthli a luang. Cule ka u ṭawan kuaitu deposit rak um dah, Cincin nu le pa an ti maw? Cincin nu, Nu Ci te. Anih hi ka suahpi a si lo, ka ṭuan kuai si nain ka suahpi tluk rori Rengkun ah hitawk ah i umpitu si. Sizung pittawp a thlen khalah a pasal hnak man kan keimah i dom rero mi si. Cutluk rori in kan duhdawt lo hi. Curuah i rak phone tikah ka upa ka nei nawn lo ho khaw ti ka vun ṭong ve tein. Amah in sorry, Cungte pa kan nei nawn lo, anih kha a pa khan a rak thihsannak rei zo. Curuah ka pa hi an pa um sun ah cang i amah sawn khan Cungte pa kan nei nawn lo in rak ti ve tein ka mitthli a luang a si. Culo ah thinna zawngin, tuar zawngin, beidong zawngin Bawipa in i hruai lo. Pa le thazaang pe theitu ding tiang ah in nei. Cucu ka ruat sal i maw kha thudang a ruat hlah u. Pathian rak thei lo bang ta sehla kum zawngin a ziangziang zawngin ka tuar thei ka zum lo. Ka nun hi tibuai thluh thei ding. Unau tuizan cang. Thihnak, tuarnak, thim khuazing a rung thlen caan le thinpihnak, awloksolnak a rung thlen lai caan khalah kan innsungsang, kan bulpak, kan ṭhumawknak ding cu Pathian a si. Pathian sungah a si. Curuangah Salm cangantu in ziang a ti? အထက်ကဒုက္ခခံ ဆင်းရဲခံစဉ်၌ a ti. A hlan i harsatnak ka rak tuar lai caan ah ka lungawinak hi nangmah si lo awla ka hloral ka siatral zo ding. Nangmah kha ka lungawinak na si ruangah ziangvek harnak khal ka pahtlang thei ti. Pathian sunglawi seh. Cui lungawinak rori kha si kan co ah ding Bawipa in duh. Pathian hin thluasuah pek in duh. Leitlun ah Bawipa in pekmi thilri thluasuah dang pawl hmuahhmuah hnakin hi lungawinak hi a sunglawi bikmi thluasuah a si. Vale, meta bi kan man ngan ning maw? Meta lam mal te i maw zik na lam ruangah. I maw ka lo ti lo ko maw kha? Zik ka ti ho ko. Ranganu, Habakuk 3:17, 19. Himi khal kawl in kan ṭul ngaingai ding. Pakua le khuai a ti malte ka peh hrih ding a remcang kem? Cang ti, ziang kha lo le in mian siang lo ten maw? Siapa cu cang a sau ve ti siang lo ten. Thukhat tal kan ṭhen ta lo cun maw? Ka King James ka rak keng lo, ka tawk ah malte zohfiang bet duhmi ka nei nain Kawl Bible kha kan rak run phah ding. Kawl Bible kan siar cem ka thudang a rak ruat hlah maw, zaangfah tein kan thu fiang sin seh. Thazaang laknak kau seh kan ti duh ruangah ho khawh. Zaangfah tein in rak sawm ding. Kan siar kio kan zaten kha Bible nei le rak kau hmuna zoh ho la ti. Kan siar phah ding. Himi kha hla khalah kan sak ṭheu mi si. Kan siar ding. Theipi in ra an nei lo i, sabit hri i sabit a rah lo hmanah, olive kung i olive ra an siat ṭheh i, lo in rawl a suah lo hmanah, tuu pawl an thih fai ṭheh i, caw inn tla an lawng ṭheh hmanah, ka lungawi in ka thin a nuam thotho ding. Ziangahtile Bawipa Pathian cu i runtu a si. Zaangfah tein himi kha rak hming si lo. Himi kan siarmi Bible ah, ziangahtile Bawipa Pathian cu i runtu a si, a ti deuh. Kha rak hming si lo. I rak cawk hrih ding kha, Cungnungbik Bawipa in thazaang i pe i, zukneng bangin ka ke a fekter, tlangsang parah himten i ret a si. Zaangfah tein Kawl Bible kan rak sawm ding. သင်္ဘောသဖန်းပင် မပွင့်ရ၊ စပျစ်ပင် မသီးရ၊ သံလွင်ပင်၏ ကျေးဇူးတော်ကို မျှော်လင့်၍ မခံရ။ လယ်တို့သည် အသီးအနှံတို့ကို မရ၊ မပေးရ။ သိုးခြံ၌ သိုးကုန်၍ တင်းကုပ်၌ နွားမရှိရ။ သို့သော်လည်း ထာဝရဘုရား၌ ငါဝမ်းမြောက်၍ ငါ၏ကယ်တင်တော်မူသော ဘုရားသခင်၏ အမှီပြုလျှင် ရွှင်လန်းမည်။ အရှင်ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏အစွမ်းသတ္တိဖြစ်တော်မူ၏။ ငါ့ခြေကို သမင်ခြေကဲ့သို့ ဖြစ်စေ၍၊ ငါ၏မြင့်ရာအပေါ်မှာ ငါ့ကို နေရာချတော်မူ၏။ Zaangfah tein 18nak in run siar sak sal. သို့သော်လည်း ထာဝရဘုရား၌ ငါဝမ်းမြောက်၍၊ ငါ့ကို ကယ်တင်တော်မူသော ဘုရားသခင်ကို အမှီပြုလျှင် ရွှင်လန်းမည်။ ရွှင်လန်းမည်။ အမှီပြု။ Ka lungawi malte, ka lungawi a fiang ko, amah simfiang ka duh ruangah maw? Hinah hmun hnih ah simfiang ṭulmi ka nei, rak ngai ṭha uh. Amah ka ṭil Bible hi ṭha ka tinak ho ka maw? Keimah te ka run siar ding, simfiang ka duh ruangah si, a simmi kha fiang a ṭha. I rak ngai hnik uh, 17nak ah thingthei ra an rah lo hmanah, ran inn ah, ran an um lo hmanah te 17nak ah a simi. Cule 18nak ah kha rak ngai uh, သို့သော်လည်း ထာဝရဘုရား၌ ငါဝမ်းမြောက်၍ Khui tawk ah ti, ထာဝရဘုရား၌ Pathian ah, Pathian sungah ka lungawi ding a ti. Kha ka lak uh mi si. Rak ngai hrih uh, ငါ့ကို ကယ်တင်တော်မူသော ဘုရားသခင်ကို အမှီပြုလျက် I runtu Pathian ah ṭhum aw in, hngauhsan aw in, ရွှင်လန်းမည်, ka lung a awi ding, ka nuam aw ding a ti. Curuangah a zate kan kom a si le kha ngai ṭha uh. Lo ram in thlairah siat thluh in, Ran inn ah ran zianghman um lo khal sehla, i rundamtu Pathian ah ka lung a awi ding. I rundamtu Pathian ka hmuhsan ruangah ka lung a awi ding tinak si. Amah cun zukneng vekin i ticak ding a ti. Himi hi, hiti ka van simfiang ding a za bawk le maw? Minung in thlairah kan ti ve tiin a langmi cu ei in si. Si lo maw? Thlairah khi ei le in hrang kan hmang ṭheu. Kan fiang te. Cule ran inn le lo timi a vun salmi cu khatlam zong kan la si le hnaṭuan thu hna si. Cu ziang hrang an hmang ṭheu. Hnaṭuannak ah si lo maw? Lo ziang hrang kan hmang hnaṭuannak hmun a si. Curuangah tuihsan na dinhmun, ka dinhmun ih kan la asile, leitlun daan ah ei le in harsatnak hnaṭuan zawng khalah mi bang mi cannak ka neih lo hmanah kei ka lungawinak cu Pathian ah tinak si. Himi hi kan kaih ngah ding rori ka duh tuk. Kan dungah veng khat ah a veng sal cun thil hi thei awk ol tuk ih maw? Nupa innsang pawl an um, an nuatlan zanli. Cucu an pa in kan va hruai ding an ti. Va hruai zik. Nunau ih tlan an zong sang thei cu. A khua ka van sal mai ding. Hai khawl ah nupi nu pakhat tlan a paih tuk lawmmam ih an pa in Obama bawngbi te a leisak an ti. Ziangah sawn ti le tlan lawlaw seh a ti. Bawngbi te kha maw? Bawngbi bawi kha. Kan va hruai zik an piah dan ah ka vun sut cu a mak lo ai. Kan pa ih thlahlawh hi kan dei, kan dei thei lo. Ei in ah harsatnak kan tong ring. A cumi tuar lo ih tlan si cu. Hrawng khal ih cu lawng ah, tiah amah um lo pa kan kawk mai ke. Amah um ah ka ti ngam lam lam lo kha. Amah um ah na tha nau, na tha nau la ka ti maw? Nunau hruai pi kawk dah si maw? Nupi hruai tlai thiam ṭul lo ko. Pathian zaangfahnak in kan nih kan kum kan sinak zawng in, hinah siapa le pawl tla cu hmuhtonnak tampi neitu le taksa zawng khan thlarau lam khalah kan pa kan u ding si. Cucu rinsannak thawn pastor ti mak cun nupi hruai hi tuikum tla hi voi thum lai ka thlun, nikum tla cu tam lo, nikum hi an duar cuang cu. Cucu Pathian zaangfahnak hi Bawipa hlawhtlinnak in pe. A phuai ṭhen a ding, va rem, tlanzang va hruai ti vek si. Nupi hruainak ih ṭha bik cu Baibal ih thlacam si. A dang hrim hlei ṭha um lo. Ka ṭongkam thiam ka sui minute 45 sung a ngai duh cuang lo. Ka tlung cuang lo ding, i ti. An nan nu khan maw? Minute 45 sung ka thlim rero, ka ṭongkam thiam ka suah ka lem. Na tlung thei kem ti, tlung lo ding ti. Ruma rama ka ti, annih an ṭhen awknak san ka ti dang san an pa ka zu in tuk so. Cui tuk kha cu ka van lo ru ka ti. An pa zu in tuk cat lo si. Baibal ah ṭaangṭawm sualnak siar lo ih ṭhen awktu cu Pathian a duh lo. Thla kan cam ding ka ti. Thla kan cam. Bawipa, na thu a pahtlangtu le na rawngbawltu pawl thu ngai lo pawl hi thluasuah co an um lo, siatnak an tong rero. Ka ti, ka ti. A thinlung ah hna ṭuan seh. Tunah na hmin in kan hruai. Ka van ti, amen ka ti, ka san ra aw ti ṭul lo. Khui ah sam ka phan a. Ka lo khil lai ta. Ka lo sim sual lo, sim lo, nan um i nan um lo rel ding si nan si. Asinain annih cu ṭan an hmang lo maw? Ei le in pasal ih thlahlawh khawm lo men ah innsungsang nili zanli nupa um tlang lo in buainak an tong cu. Khai nupa nunah Pathian ih lungawinak hi an tep lo ti cu a fiang si lo maw? Pathian ih pekmi lungawinak hi an nunah um lo ti cu a fiang cu. Bawipa ih lungawinak a sartu cu nupa ei le in le hnaṭuan an harsat tikah ṭhen awk lam a si lo. Mitthli tla in Pathian hmaiah thla an cam sawn ṭheu si. Cumi si kan tuah dingmi. Cucu nupi ṭha ṭhum um dan ding si. Pasal ṭha um dan ding si. Ṭhen awk lam lam si lo. Bawipa harnak kan tong. Rung cavai hram aw. Nupa lungrual tein kut kai aw Pathian kawk tlang sawn ding si. Mangbangza Pathian kan ei in thuah kan hnaṭuan thuah phuang suak a ding. Cumi rori si tuizan ah ka lo sawm duhmi. Khale, kan thu kan vun khaikhawm ding. Zumnak ruang kan comi, Pathian kan zum, kan bia, kan ti rero hi ziangah so kan thlah siang lo. Hi tluk lawmam in a thupi ti le kan nun ih lungawinak kan comi hi leitlun thil dang thawi khaikhel a theih lo. Pathian pekmi lungawinak cu zan ah thlangam tein in tatertu, thlangamnak in petu lungawinak a si. Harsatnak tuarnak hi kan nun in nuai lai caan ah hin kan nunnak ah lungawinak in thlentu a si. Tuar thei lo ding khawp ih kan pahtlang lai caan khalah cahnak in petu lungawinak a si. Taksa dan ah ei le in hnaṭuan thu ah harnak kan nun tong curco, nupa kan luah vung si. Harnak buainak kan khah lai caan ah Bawipa ih lam in hawitertu a si. Pathian ih pekmi lungawinak hi kan za. Cumi kha kan nun rori kan co ngah ding, kan teh ngah dingah tuizan ah Pathian hmin in nan zate ka lo sawm duhmi si ih, Pathian ih caan ṭha in pek a si le cuih kan zumnak ruangih kan comi thluasuah dang leitlunmi in ṭawmpi ban lomi kha thaizan lamah sunzom in kan zoh pe ding. Hi lungawinak hi tuizan ah kan innsang ah a tak rori kan co kan teh ngah ding kha ka lo sawm duhmi si sehla, cule thilpek zawngah maw a si lo le bannak hla zaangfah tein, caan khat khat ṭahnak hmun ah timi hla kha kan netsan hlasak dingah music lam hla hruaitu zaangfah tein ka run lo request si. Tumah tong lai lo na nei si.